Nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov rau nej os. Wb mus nag hmo ces wb ho mus tom tab Sab Puam ces wb ho mus yuav tau 15 pob zaub iab coj los hlab na, ok. Lub as thiv tas los ces wb twb yuav tau 20 pob lawm tab sis mas wb hlab tau zoo nkaus yog 20 pob ces wb hlab tau 11 pob cia xwb na. Ces hnub no ces nag hmo ces wb pais ces wb ho yuav tau li 15 pob xwb ces wb muab tshem tag ces hnub no ho yuav muab tsaug es yuav muab coj los mus hlab cia na, lub caij ntuj no thiaj tau noj. Nyob teb chaws no no ces lub caij ntuj no no ces tsis muaj tej zaub noj noj li os es lub caij ntuj sov ces yuav tau mus yuav coj los hlab cia es no yus thiaj li tau. Txhob qhia me nyuam de de tab ko mas, me nyuam de tas ces yog koj qhia xwb. Txhob de mas twb tsis tau yuav twb tsis tau xim lej ne. Tau me nyuam muab kuv tej ko de de lawm koj qhia xwb. Ces hnub no ces kuv pab txiv tub ho yuav tuaj tsaug na. Peb yuav tsaug cov zaub iab no ib pliag tsaug tas no ces peb yuav coj mus hlab os es sawv daws ho nrog peb mus hlab zaub iab na hnub no na. Me ntxhais tsis kov os. Ntxhais me, tsis kov, mami tus me ntxhais tsis kov na, ib ib na. Hnub no ces wb yuav hlab zaub iab. Kuv coj nej los mus saib kuv lub tsev na. Lub no yog kuv lub tsev os, yus txom txom nyem los yus tau lub niag tsev dab dab tuag no nyob ces no ho lam nyob khwb nyiab tas zog no. No ces yus tsis nyiam neeg muaj muaj ces yus nyob no xwb tiag, khwb nyiab xwb na. No yog tsob niag uas Hmoob hais tias yog mab ntsha los tsis yog, nws yog dab tsi las nws ua ib co txiv li no na yom. Nws ua ib co txiv me me cas ua cas ob xyoo no nws tsis txi txiv li lawm, kuv tsis paub tias yog cas tab sis nws zoo tas zog na yom. Nws txi txiv ces koj muab cov txiv no, ho leej twg tsis muaj me nyuam los tuaj de cov niag txiv no mus noj na, koj pom los cov txiv no ntau no ho pom no. Cov txiv no ces koj de peb lub coj los ua qe noj, niam thiab txiv noj tab sis noj sawv ntxov ces noj ces muaj tuj muaj kiv thiab na. No ces zoo li ntawd, ntawm no ces yog kuv txob txiv lws tuav qaub noj na. Kuv txob txiv lws no liab tsis taus li rau qhov tias kuv cov txiv tub no lawv muab de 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 cov twg liab ces lawv muab de pov tseg, cov twg liab ces lawv muab de pov tseg xwb, kuv twb tsis niam tau txiv lws tuav qaub noj li. Kuv tso cog los ntawm qhov rooj. No ces tso dib os, kuv tus thaub xyov yus tseem muaj ib tso dib cog no thiab. No dib no mas zoo kawg nkaus li na. Nws cav hab ua com thiab os. Nyaj yuav tau dib noj thiab kav. Kuv tej vaj tej tsev no los xyov tej zaub iab no los yeej tuaj cuag no li thiab na. Cov no kuv tso paj muaj hmoo os lawm. Xyoo no kuv tus thaub wb khwv khwv tas zog, wb twb tsis niam pom, twb tawg paj twb zeeg ob peb lub os, wb twb tsis pom, twb zeeg tag wb mam pom es. Wb mam li saib na has, nyuam qhuav ua ob peb lub cos no xwb thiab, zeeg los twb zeeg tag lawm na. Ces wb twb tsis niam tau pom li ces cov paj tawg hmo ntuj no ces nws tawg sai sai xwb ces tawg hmo ntuj xwb thiab ces yus tsis pom li os. Yog yus tsis pom lub cos no ces yus tsis saib ces yus yeej tsis pom li na cov paj no na. Paj tawg hmo ntuj na, wb twb tawg zeeg tag, wb khwv khwv ces wb twb tsis niam pom li. Wb nyuam qhuav rov qab los saib na has, nyuam qhuav ua ob peb lub cos no xwb os, ib lub nyob tom no thiab na, ib lub nyob tom no thiab. Ces cov niag tshuaj tub rog no mas thaum ub wb yuav me me aiv xwb na, kim kawg yuav me me aiv xwb, tab sis nim no loj kawg li lawm, twb txij kuv na, txij kuv thiab. Wb cov niag dos yim no los zoo nkauj kawg tas zog li lawm. Kuv muab hloov av mas huam tas tas li, muab hloov av mas huam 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 zoo nkauj kawg nkaus li na. Nyaj xyoo no tawg paj yuav tau paj noj thiab na, zoo tshuaj kawg nkaus li os. Tej no ces cog zov tsev xwb na. Saib kuv tsob no, kuv tsob ntsuab no na yeej tuaj tsis tau li na, rau qhov tias nas muab khawb dhau lawm. Cov niag nas no mas khawb Kuv tej no mas koj muab tsib caug los hauv mas nws muab khawb mas yeej tuaj tsis taus hlob tsis taus li no. Kuv pab txiv tub txhoj tas tas, tus ua cas los muag nthe me nyuam tshaj plaws. Pab txiv tub na. Ua tsaug zog iab na, yuav muab zog iab coj mus hlab na. Los tau tom no ces kuj yog kuv lub, ua cov niag paj yeeb no es xyov kuv niag thaub mas ntshaw paj yeeb no, cog tej niag paj no puv wb tej niag no li xyov. Kuv twb tsis cem cem nws na, tias ua cas nws pheej cog tej no, ua rau kuv cov niag tshuaj rau qaib hauv no na tuaj tsis tau li. Ntxoov kuv cov tshuaj rau qaib tag li na, tshuaj rau qaib os tuaj tsis tau li os. Nrho tag los cov niag no muab ntxoov tag ces yeej tuaj tsis tau li na. Kuv cem cem nws tias kom muab rho no los nws hais tias nws ntshaw ntshaw ces tau tseg ib ob tsob zoo zoo nkauj no ces ntxoov tag rau kuv cov tshuaj rau qaib li os. Kuv cov tshuaj rog kav ywm los mus rau hmab ntsha, hmab ntsha mas tsis loj kiag li, kuv tsis paub tias kuv cog txhua xyoo mas yeej tsis loj li, kuv tsis paub tias xyov lawv cog cas no yom, mas lawv cog tau zoo zoo nkauj thiab loj loj na, tab sis kuv mas cog tsis tau li os. Kuv cov niag tshuaj ntawm no na, cov niag ntawm no mas tuaj ntau kawg nkaus li os. Cov no na, cov no zoo tshuaj lawv hais tias yog hais tias me nyuam tso quav tawv tawv na yom, yuav muab coj los ua rau me nyuam noj xyaw nqaij npuas xyaw nqaij qaib no ces kuv yeej muab coj los ua rau kuv cov noj tab lauj kom txhob tso quav tawv tawv ces loj tsis tau li thiab tsis txaus kuv noj li thiab xyov. Tshuaj rau qaib ces tsis huam li thiab, kuv twb yug yug tshuaj thiab, tab sis mas muab dej noj heev dhau tsis huam li. Tej txuj lom dos, cov niag txuj lom dos no mas hlav zoo tiag tiag li os. Zoo tas zog, tsis de mus noj li, cog saib xwb. Thaum tsis cog mas tsuas pom mus yuav tas li noj xwb. Cog no ces ho tsis siv li thiab los xyov tsis tau taub li na. No pum hub, pum hub Mes Kas los xyov pum hub dab tsi no tsw qab kawg. Ces no yog kuv cov pum hub Hmoob na. Cov niag de cov niag no, de cov niag dib iab no, cov niag zaub iab no nrog thiab mas koj txiv. Cov iab no hlav hlav os. Muab cov no de kiag coj mus tsaug nrog es yuav muab hlab cia thiab. Zaub iab no. No ces txog txoj niag txuj lom no pawg pes lug ntawm tej qhov rooj no es thiaj li tau noj thiab os. Kuv ob tsob kua txob ne, kuv tus txiv cem cem nws hais tias tsis cog li no tab sis mas thaum loj zog no ces nws ho hais tias nws yuav de kua txob noj ntsw kab pib thiab no na. Nws yuav de ntsw kab pib thiab no ces ho yig yig dej ces ho loj zoo kawg li na. Tej no ces txuj lom dos rau nas, txuj lom dos rau fawm tib si na. Xyoo no kuv cov niag tshuaj no tsis niam loj li os. Tsab no mas kuv cog rau tom tej no mas loj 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 zoo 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 a. Kuv twb xav tias yuav cog ua tshuaj no cas xyoo no tsis niam zoo kiag li. Tej no ces cog tej niag hlab ntej mus xwm puav nkaus tej no xwb. Me ntxhais, Yeeb Laim, koj ua tsi os? Koj ntub tas no me ntxhais. Nws ib ib na. A tij, tsuav me tub, tsuav puv puv, ok. Yeah, oh that one, ok. Laim, ua tsi os Yeeb Laim? Ha, ab ib ib ne, xib rau ab ua pij ees los. Yeah. Kuv tus me txiv nyiam nyiam lub paj Yeeb Laim ces, lub paj Yeeb ces wb tau wb tus me ntxhais no ces wb muab hu Yeeb Laim no na. Tub a a twv tas zog li, vim lub saj. Sar. Wow. Kuv tus me tub na muaj 3 xyoos lawm, to taub hauj lwm kawg li na. To taub hauj lwm kawg li os, ua ces yeej txib nws ib kuag ib kuag ib kuag nrog ces to taub hauj lwm lawm na. Ntxhais, tsis mus nram kev os, pij eev los no no, tsis mus na, ok. Tau hauj lwm kawg li na. Tsis yug xwb lawm, yug ces ib ob xyoo xwb ces yeej txib tau li na. Ib pliag peb los mus hlab no ces mam rov qab tso nej saib na. No ces tseem tsaug xwb ces kuv pab txiv tub tseem ua tsaug xwb os. Tso zog iab tas ces ho los noj tshais tso, noj tshais tso mam mus hlab na. Ua tsi los siab thiaj ntev na, nrog kuv noj tshais thiab nej na. Noj tshais tas ces yuav mus hlab kuv cov zaub iab na, zaub iab twb tsaug tag rau nraum zoov ces ho los mus noj tshais, noj me ntsis tshais ces, noj me ntsis tshais tas ces peb mam li mus hlab kuv cov zaub iab. Es sawv daws nag hmo ces peb ho ua me ntsis kev zoo siab rau kuv tus me tub hnub yug no ces peb ho ua fawm noj no yom, ces hnub no ces cov fawm tshuav no ntau ces ho rov qab noj fawm txauj xwb na, ok. Peb los noj tshais tag no ces mam li rov qab mus, nim no hlab kuv cov zaub iab cia os, hlab zaub iab tag ces ho tseem tshuav ntau yam yuav mus thiab na. Tsam no ces cov dej npau npau na, dej npau npau ces ho yuav muab coj los hlab os. Koj tsis nqa duav tuaj koj xav duav, muab coj los hlab. Txhob rau ntau mas, ua ob lub kaub mas koj xav. Qhov pes tsawg. Muab nqa mus ntxuav tag xwb. No ces dej npau npau ces ho muab coj los hlab, muab hlab ces dej tag tej no thiab na. Ces cov dej no muab hlab tag ces muab coj los tsaug na. Muab coj tsaug tag ces koj muab coj los tsaug no kom txias txias ces koj mam muab coj mus cia rau lub pem no. Ces cov dej, cov no kuj zoo thiab. Tsis muaj duav, mus nqa duav tso. Tos kuv tus hlub mus nqa duav tso. Zaub iab ces koj hlab no cia xwb na. Es lub caij ntuj no thiaj tau noj lawm xwb os lawm. Tsis li ntawd ces lub caij ntuj no ces tsis muaj ib qho zaub li, zaub kim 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 tas zog nrho. Ib pob zaub es txaus yus pab niam tub noj xwb es twb tsib rau dua na, nim no zaub kim kawg nkaus li thiab. Tos muab cov ko tuaj hauv qab, cov hauv qab twb muag. Muab dab tom ko pab koj mas koj txiv, tsis kub. No ces ntxim qab kawg li na. Koj los kuv tus txiv txawj do, dej txawv tuaj kub peb os. Txawj do. Kuv tus txiv mas txawj hlab zaub tshaj plaws. Tau ib tug txiv tsev zoo tshaj plaws li na. Nquag pab yus kawg nkaus li. Tau kom muag koj txiv, koj tau ho kom muag. Koj tsis ho kom muag koj ces hnub ib ces txhav txhav, ces ob peb hnub ces thaum coj noj ces txhav txhav tsis qab. Nws npau es thiaj muag. Tej no ces kwj hnyiab xwb. Ua twb tsis tau npau, tau npau ib pliag kom muag tso. Hlab ces yuav tau hlab kom muag muag. Thaum koj thau coj los noj es thiaj li qab. Yog koj hlab es tsis, koj hlab kiag li no xwb es tsis tau siav ces ib pliag ces koj, lwm hnub ces koj thau coj noj ces aij tom tom ces tsw tsw aij tsis qab li na, nws txhav txhav tsis muag na. Ces yuav tau ho kom muag kiag es muag tsawv tsawv kiag ces cov kav muag kiag koj nyem xuas lawm ces tau muag na, tseem txhav cuag ko a. Ces hau rau iab no hlab cia thiaj tau noj na. Zaum iab no los khwv kawg nkaus, lub caij ntuj no thiaj tau noj thiab. Hnub no tsis tau dhau, zaum iab twb tag thiab. Noj heev tshaj plaws kuv tus thaub no. Ntxim zaum iab kawg. Cov Hmoob, peb cov me txiv Hmoob tseem tseem Hmoob 100% no mas nquag noj zaub iab tshaj plaws. Tsawg pluag los zaub iab, xya nqaij qaib los zaub iab, zaub tsuag los zaub iab, zaub kib los zaub iab li na. Ces yuav tau hlab ntau cia. Tej zaum ntshe 15 pob no ntshe hlab tau ntshe xya yim pob xwb os. Muab coj los hlab tau muab ntim na xya yim pob xwb. Cov hauv tau 11 pob ha. Theej li cas na? Es lub twg lub koj rau nqaij, lub twg koj rau, koj hais kom kuv tsis paub tias lub twg lub koj rau nqaij, lub twg lub koj rau zaub na. Theej li cas no koj pheej hais lus li koj na tsis to taub. Es lub loj loj tom no kuv twb xav tias koj muab rau nqaij no. Lub me zog tom no kuv xav tias koj rau zaub no ne. Es kuv thiaj muab zaub ntsaws rau hauv ko mos. Es koj lub no koj twb muab rau nqaij ne. Cov rub rub hauv no ces koj cia tim koj xwb. Koj cia tim koj xwb mas koj rau muab nqaij pov txhua lub ko nws yog tim kuv na. Nqaij lub twg los koj muab nqaij rau tag li ne. Muab cov nqaij qaib rau tom no kom tas mas, lub tom no twb tsis tau rau zaub, lub tom ko rau zaub os. Peb tau npaj cov niag freezer loj loj no es tau noj lub caij ntuj no. Kuv cov qaib, no yog kuv cov qaib dub hlib kuv kom phauj ci tua. Ces yuav cov qaib no ib tug yog 8 dollar 50 na. Kom lawv tua lawv phais tab sis ib co qaib dub xwb na. Kuv yeej txhob txwm hais kom lawv tua tib co qaib dub xwb rau qhov kuv xim xim qaib dub na. Kuv thaub tias kuv xim xim khej dub es kuv thiaj li tua tib co qaib dub xwb no. Tej zaum ntshe yeej yog li ntawd thiab rau qhov khej dub yeej ntxim ntxim qab thiab ces kuv thiaj li kom nws tua tib co qaib dub xwb thiaj tau hlab noj thiab. Tej thaum muaj qhua txoj kev deb toj saib yus los ho tau ntim na. Peb ces yuav noj nqaij ces yuav tau tua no xwb, koj mus yuav tom tab laj ces ib tug qaib luaj no xwb twb 15 duas thiab. Cov niag qaib pha xwb ces ib tug yog 10 tawm duas thiab. Hnub no kuv mus yuav tau ob tug nquab ib tug yog 17 dollar mas kuv chim kawg. Nquab me me ib tug 17 dollar. Yuav cov khov khov nab kuab no xwb ces tseem ib tug yog, cov no yog zaub iab xwb na. Cov no tib co zaub iab no kuv hlab xwb ces tib co zaub iab kuv hlab xwb. Cov qaib no kuv yuav yog 15 tug xwb ces muab coj los tso pem no tag ces tau muab cov qaib no coj los tso rau sab, rau lub nqaij qaib tom no. Cov no tias yog tib co uas ob hnub ntawd kuv nyob nruab hlis ces kuv tus thaub, cov no hmab ntsha ntsuab xwb tab sis xyov cas nws tsis muab coj los ua choj qaib kuv noj yom. Xyov cas nws qias dub nws muab zais no nws tsis nqa los ua rau kuv noj li ces twb tsis tau noj li os. No ces yog tib co zaub iab xwb. Tso tim no thau cov nqaij hauv qab no kom tag rau lub tom rau nqaij. Pab thau koj txiv koj ncav tau na. Koj twb tsis ua kuv thaij ne. Cov nqaij ces wb cov kua txob thiab kua txob na, wb de cov kua txob coj los tso no es lub caij snow dawb paug los yus thiaj li tau noj, yog koj tsis tso no ces lub caij snow dawb paug los tsis tau noj li na. Cov no yog nqaij npua los nqaij nyuj na? Tib co nqaij nyuj xwb na. Tau muab cov no faib tas na. Qoob loo yuav los thiab na. Ces qoob loo yuav los thiab ces. cov nqaij nyuj ces peb tsis tshua xis nqaij nyuj, nqaij nyuj tshuav ntau ntau hauv qab no na. Ub no yuav los thiab, tej kua txob tauj dub ub no yuav los rau siab tag nrho ces tau. Kho tsis thau tej no ces, koj yog tsis na? Tshuaj rau qaib. Yog koj tshuaj rau qaib, tshuaj rau qaib ces thau los tso saum no thiaj tau noj, thiaj tsis tau mus txiav dhau. Txiav dhau ces qhov no na, lub cov tauj dub thiab kua txob xwb na. Muab cov niag no tso rau hauv qab, hauv qab no ces kav liam mas koj txiv. Ces hauv qab no ces twb tsis muaj nqaij ces rau cov no rau xwb. Tsis muaj, tshuav kua txob thiab tshuav Xav cas na, koj tsis muaj na. Tau muaj koj los koj nchuav lawm. Es koj twb zaub iab ib nyuam qhuav hlab tso ko xwb ne. Koj twb tsis noj koj de los ua tsi na. No laus laus na, pob no no ces tsis ntxim qab ne. No yog dib iab, no yog txiv lws os, txiv lws liab os. Noj ho, kuv xav tias yog dib iab no. Txiv lws liab no ces koj noj tsis tag ces koj muab de no na, ces koj muab coj mus rauv kua txob no mas qab kawg. Dab tsis tau ces kav liam mas tus hlub. Ne. Kav liam dab tsis tau ces yuav no. Thau koj twb thau tsis tau ne. Koj cov no cov dib muab kaus cia no. Dib xwb thiab. Caij ntu no los ces koj tau kaus koj cov dib os, koj tsis kaus ces dib lij tag rau tom teb ces tsis tau dib noj li thiab. Ces tau muab kaus tej hnab tej hnab no cia ntxim qab no. Kuv tus me tub mas ntxim kawg. Ua tsi ko na? Koj tsoo kom lub tub yees puas los yog koj tsoo kom rab koj puas na? Dawb tsi ko na? Dawb mus. Ua cas thaum ub ciaj twb tsis tawv mus no sav. Koj puas tsoo tsi ko na? Thế no ces muag na, muag ces tau muab npo los rau dej no es kom txias na. Siv yim kiag, tau khwv npaum no thiab thiaj tau noj thiab. Tsis hais leej twg li os na, yog tau khwv no ces thiaj li tau noj. Muab npo Muab los koj zawm cov no tso tom no tso mas los. Puas tau npau no cov saum ko? Muab ntawd npo mas koj txiv. Npo no ces muab tso tom ntej no kom txias zog, ces mam muab npo. Ces tau npau cov nyob hauv, muab lub ntawm koj npau thiab thiaj tau cov, thiaj tau tas tas tus lauj. Muab lub ko dej txawm txawm kuv koj los muab ntawd tiag mas thiaj tsis nrog kua los. Nej ntsia na, tus no hais lus tsis mloog li. Mloog tshaj no tsis muaj. Mloog, mloog, mloog. Liab hais mloog na. Kuj kuj, koj twb muab npau rau lub txias. Twb tsis los li. Tas no. Tas no mas. Ces cia kom nws txias xwb. Tam no twb yuav txog 1 moos thiab. Khwv kawg li na. Ib tag kis no ua tsis tau dab tsi li. Vaj tsev los sib tsawm tsis tau tu li thiab na. Yog kawg na, teb chaws no ces peb yeej nquag no. Tas ces muab cov ko do tsuag tsuag es muab npau tsuag tsuag tam no muab rau sab teb kom qhuav tsawg ib pais na. Koj lub tim ko rau mas. Yuav cas cia nws nyob nws no na tus hlub. Muab cov no npau kom tas rau saum kom qhuav mas. Cov no na, npau rau lub no tsuag tsuag es. Txhob ua ko tej ko ntub ntub mas. Ua ko ces tej no qaiv neeg lawm. Muab ua no kom txias ces muab pov nrog lub tod ces txias txias ces muab npau. Me tub, koj kaw rooj los? Kaw rooj na koj nib thiaj tsis nkaus hauv na. Mommy, daddy over here. Nws twb mus hauv tsev. Tas ces muab npau tsuag tsuag, muab ua tsuag tsuag kom txias ces muab npau tsuag tsuag mas. Muab npau, muab ua tsuag tsuag kom txias muab npau. Txias mos txias thiaj kom muab npau mos. Npau sab tsib kom tsis kuaj. Nws. Busy. Tuaj ua tsi nws, tuaj hauj daddy os. Hauj daddy. Mas hauj daddy tsuag tsuag. Ok. Happy, happy. Happy, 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 happy. Muab hnab coj los ntim tsuag tsuag cia peb pais, peb pais ua teb na. Tiav no na. Yeah. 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 Muab ntim no ces ntim kom txaus noj ib pliag ib pliag na. Ntim kom txaus noj ib pliag ib pliag. Koj txiv txhob ntim ntau ntau, ntim kom txaus noj ib pliag xwb os. Koj muab ntim ntau ntau ces hnub ces ho tsis txaus noj thiab na. Tso tsuag tej ko xwb na. Muab ntim. Tsis ua tsuag tsuag, txhob loj loj sij no tsam tus hauv tsev sawv, tsam tus mos leb sawv thiab. Tseem me quas 3 xyoos xwb ces tej me nyuam Hmoob Mes Kas ces txib tsis tau taub li na. Nws txiv txib kom nws tu hnab nws ua li ntawd xwb, tuav xwb, tsam leej khiav thiab. Rau ko taw, rau ko taw, rau ko taw twb tsis los twb tsis laib. Open, open. Loj nyom li. Open. Open li, muab zaub zaub rau hauv na. No, txhob muab, txhob muab. Ces ok. Khi khi khi, txhob no, txhob no no. Khi lub hnab los. Khi lub hnab zoo zoo los. Nws tsis tau taub koj hais tsi. Khi zoo, daddy khi no, right here. Daddy show you. Nej me nyuam Meskas ces hais lus Hmoob tau taub li na. Txiv lub tshaj. Ntim kom txaus noj. Koj txiv ntim kom txaus noj, koj ntim tsis txaus noj ces, ua li ces koj yuav muab kib los kuj tsis txaus, yuav muab hau los, yog koj ob pob ces kuj ntau dhau lawm thiab no koj txiv. Tsuj tsuj txhob qhia me nyuam. Tus mos leb sawv nyob quaj quaj. Me tub, muab cia cia ntawd peb mam li nqa coj mus cia, ok. Cia cia ua diav, come on. Ok. Noj qhov rooj tsis paub los. Tsis ua li me tub, ok. Saum no ces muab ntim tag na. Ntim tag tau. Koj txiv, koj tsis suav tau tshaib hnab na? Peb, plaub, tsib, rau, six, seven, eight. Ok. Tau yim pob xwb na. Kaum tsib ces hab tau yim pob no xwb, tsis tau ntau li. Tau tsis tsaug. Nws cia pob rau nws thiab no. Es tso hauv tsuag tsuag. Muab cov hnab kho zoo zoo, hnub thiaj zoo. Muab sib tus zoo zoo cia rau nws hnub thiaj zoo. Li ntawd na, ua tsaug nej los saib wb hla zaub iab na, tas li no lawm na. Ua tsaug ntau ntau, tas na. Phom phom ib tag kis no ces kuj coj nej los hla zaub iab li no xwb os. Ua tsaug nej na.